Yol tutması tatil zamanı birçok kişinin başına gelir. Mide bulantısı, kusma, yolculuğu insana zehir eder. Sorunu aşmanın bir hatta birkaç yolu var. Işıl Açıkel uzmanına sordu. Mideniz bulanır mı uzun yolda? Tüm bulanıyor, evet. İster koklayın, ister için. Hız arttıkça tetiklenme oranı artıyor. Uyarıları dikkate alın, yol tutması kabusunuz olmasın. Tatil tabii ki güzel ama yola çıkınca midesi bulanlar yani yol tutanları bir telaş sarıyor. Acaba ne yapsam diye. İşte şimdi biz de size hem tıbbi açıdan hem de doğal açıdan bazı ipuçları vereceğiz. Sık sık mola veriyorum. İlacı var herhalde, hap içiyor bazen. Tabii yol tutması sadece yetişkinlere özgü bir şey değil. Çocuklar da var işin içinde ve doğal olarak yol tutmasını nasıl önleyebiliriz? İşte onun için küçük bir formül. Evet, öncelikle bir çay tarifimiz olacak. Öncelikle zencefil bilinen en iyi mide bulantısı gidericidir. Biz hamilelere de önerdiğimiz doğal bitkilerden bir tanesi. Şöyle ufak bir kök zencefili ben demleme aparatımın içerisine alıyorum. 3-4 tane karanfili eklemem yeterli olacak. Fesleğenden de yine çok ufacık bir parça demleme aparatımın içerisine alıyorum. Kaynamış suyumu ilave ediyorum. Peki yolculukta bunu soğutup yanlarına alabilirler mi yoksa sıcak mı içilmesi gerekiyor? Tabii ki yol boyunca bunu süzecekler bir 5-7 dakika bekledikten sonra. Daha sonra kendi termosların içerisine alabilirler. 2 yaşında bir çocuğum var. Onda gerçi yaşıyoruz ama bu tür sıkıntıyı tabii onu ilaçla çözüyoruz. Hani yolculuğun düşük hızda yapılması önemli. Su içilebilir, maden suyu içebilir eğer bir tansiyon problemi yoksa. İlaç alamıyor ya da çay içemiyorsanız koklayabilirsiniz de ama herhangi bir koku değil uçucu yağlar. Yağlarda mide bulantısını önlüyor hangi yağlar? Bunların en başta geleni tabii ki nane yağı, zencefil yağı ve limon yağı. 10 damla zencefil yağımı ilave ediyorum. Limon yağımdan 15 damla ilave edeceğim. Nane yağımdan da hemen bir 15 damla daha ilave ediyorum. Arabanın içerisine genel olarak ortama şu şekilde sıkabiliriz. Böyle yapıp yine koklayabiliriz.